Lektioun 14, D'Alphabet plus Beispiller. Oppassen op d'Artikelen, en Dësch, den Dësch ass gläich masculin, en Haus, d'Haus ass gläich neutre, eng Fra, d'Fra ass gläich féminin. Gi grouss geschriwwen, d'Substantiver, en Haus, e Problem, de Sak, d'Kand, d'Léisung. A, Aarm, en Altor. B, E Bam, wibbelen. C, E Computer. D, En Dësch, e gudde Jong. E, Emol, eemol, Jeeër, hie mécht, mëscht. F, E Schëff, fillen. G, E Grill, baggeren. H, En Hoer, heemelen. I, Eng Insel, eng Kiischt, midd. J, Eng Joffer, joen. K, Eng Këscht, eng Kaz, katzen. L, E Läffel, wullen. M, E Meeschter, eng Mamm. N, Den Niwwel, wunnen. O, Eng Sprooch, e Sproch. P, Eng Polizistin, trëppelen. Q, Eng Quell, d'Quantitéit. R, D'Rechnung, sech verrechnen. S, Wëssen, de Sënn, eng Sënn. T, D'Blutt, den Toun, tuten. U, En Urolog, ustiechen. V, Eng Vakanz, virsoen. W, Eng Wunneng, wetten. X, X-Been, x-mol. Y, Yoga, Yacht. Z, Den Zant, zéien, zou. An elo nach e puer Sätz, Ech gi mam Papp fort, Du hues deng Kap net um Kapp. Hiert Meedchen hat keng Zäit. Hire Bouf huet Gebeess am Gebëss. De Villche fillt sech net wuel. Mir hunn den Owend näischt vir. Dir sidd net éierlech genuch. Si hu vill Sue geklaut. Ech molen e Bild. Du mools eng déck Dänn. Hie schreift him e Bréif. Mir schreiwe keng Bréiwer méi. Dir hutt gutt Pneuen um Auto. Si hu kee gudden Auto. Opgepasst, Wann et dat selwecht Wuert am Däitschen an am Franséische gëtt, da gëllt selbstverständlech déi däitsch Schreifweis. Lëtzebuergesch, aggressiv, traditionell, de Rhythmus, professionell, funktionéieren. Heiansdo gëllt och d'Varianteschreiwung, zirka oder zirka, de Jughurt oder de Juggurt, de Ketchup oder de Ketchup, d'Spaghetti oder d'Spaghetti.